Үтүө күннэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһарытын көрөҕүт студия Любовь Васильева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Ньурба оройуонугар икки эр киһи суорума суолланна, быһылаан Түмүк нэһилиэгин Түкүндэ күөлүгэр таҕыста. Сатыы хаамынан кэрэни үйэтитии Сунтаар Элгээйи оскуолатын оҕолоро улахан күрэххэ кыайан сатыы сырыыга туруннулар. Түүлээх нэһилиэгин тааһыттан үрдүк хаачыстыбалаах болгуо Уус Алдан улууһун Бэйдиҥэтигэр, Уһаары түһүлгэтигэр тимир уустара муһуннулар. Түөт ойуур баһаара түөт тыһыынчаттан тахса гектар сиргэ Орто Халыма, Хаҥалас уонна Дьокуускай эркинигэр турда. Бу кэмҥэ киин куоракка тахсыбыт уоту төгүрүттүлэр, бу туһунан экология министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Баһаардары умулларыга тюрдан киһи, анал техника үлэлиир, үөһэттэн кэтэн көрүүгэ көтөр аалы бөртөлүөтү үлэлэтиэхтэрэ. Билигин баһаары утары ураты режим Өлүөхүмэ, Чурапчы, Эбээн Бытантай улуустарыгар Жатай бөһүөлэгэр биллэриллэн турар. Бүгүн балаҕан ыйын 19 күнүгэр Ньурба оройуонугар икки эр киһи суорума суолланна диэн Саха Республикатын быыһыыр сулууспата иһитиннэрдэ. Түмүк нэһилигин Түкүндэ күөлүгэр быһылаан буолбутун туһунан биир кэлим диспетчер киинигэр иһитиннэрбиттэр. Барыллаан дааннайынан бу күөлгэ Маар сэлиэнньэтин икки олохтооҕо ууга былдьаммыт. Ньурбатааҕы көрдүүр-быыһыыр этэрээт түөрт быыһааччыта тиийиилэригэр олохтоох дьон икки эр киһини ууттан таһаарбыттар, миэстэтигэр быраабы араҥаччылааччылар үлэлииллэр. Атын сонуннарга дойду салалтата дьиэ кэргэттэргэ уонна Уһук Илин олохтоохторугар туһуламмыт ипотека тосхоллорун салгыы өйүүр. Ол эрээри бу программа кэҥээтэҕинэ инфляция үрдээһинин уонна бюджет ороскуотун элбэтэр диэн президент Владимир Путин Дума фракцияларын салайааччыларыгар эттэ. Президент сүрүн сорук баан ставкаларын көннөрүү уонна инфляцияны оннунан тутуу диэн эттэ. Уонна тосхолго хапсар тустаах регионнарга ипотека условиятын хаалларарга сорудахтаата. Үөһэ Бүлүүгэ рабочай сырыынан Ил Дархан Айсен Николаев уонна бырабыыталыстыба чилиэттэрэ үлэлээтилэр. Үөһэ Бүлүү сэлиэнньэтигэр хаарбах дьиэттэн көһөрүү национальнай бырайыак чэрчитинэн тутуллан иһэн тохтообут Ленин уулуссатын 61 нүөмэрдээх элбэх квартиралаах дьиэҕэ сырыттылар. Билиҥҥи туругунан үлэ бүөҕүн биэс бырыһыана туолбут. Итиэннэ Үөдүгэй нэһилиэгэр 2020 сылтан саҕаламмыт спорт комплексын тутуутун көрдүлэр. Эбийиэк уопсай сыаната 2016 сыллааҕы сыананан ааҕыллыбыт буолан, тутуу түмүктэнэригэр үп тиийбэтин этиннилэр. Ону тэҥэ тутулла турар оҕо эмтэнэр куорпуһун эбийиэгэр сырыттылар. Дьиэ тас бараанын сарайан бүрүйүү түмүктэнэн, ис өттүн ситэригэ үлэ бара турар. Оҕо балыыһата бу Үөһээ Бүлүүгэ наһаа үчүгэй тутуллан түмүктэнэн эрэр. Итиннэ үчүгэй подрядчик түбэһэн, үчүгэйдик үлэтин барытын былааннаан, үчүгэйдик хаҕалаан уонна үчүгэйдик ыытан объект хыл бүтүөр ыла киирэр кыахтаах. Бу билигин республикаҕа тутулла турар доруобуйа харыстабын объектарыттан мин көрөбүн аһаамай үчүгэйдик тутуллан, түргэнник тутуллан үлэҕэ киирэр кыахтанна. Вот, уонна бу объект үлэҕэ киирдэҕинэ оҕо доруобуйата тупсар. Ханнык баарар улууска итилик объекта баар буолуохтуна тупсар диэххэ наада. Ото бу үөһээ Бүлүүгэ эмиэ былыр уруккаттан итилик ити өттүгэр проблема элбэх этэ. Ону билигин дьэ толору хааччылыылаах, үчүгэй аппаратуралаах, элбэх быраастаах, толору хааччылыылаах медицинскэй персоналлаах объект үлэлээтэҕинэ, дөссө кэлэн бу оҕо доруобуйата бу үөһээ Бүлүүгэ эмиэ үчүгэй өттүгэр уларыйа диэн эрэллээхпин. Ил Дарханныын быһа эфир ыытылларын тухары Саха сирин олохтоохторуттан уон тыһыынчаттан тахса ыйытык киирбит. Мантан быһа бииригэ холбоммут ыйытыктарга Айсен Николаев бэйэтэ хоруйдаан турар, онтон атыттарга министиэристибэлэр, биэдэмистибэлэр салайааччылара хоруйдаабыттара. Санатан эттэххэ, бастакы эфир 2018 сыллаахха өрөспүүбүлүкэ баһылыгын эбээһинэһин толорор кэмигэр буолбута уонна бүтэһик бу сыл муус устар ыйыгар тахсыбыта. Манна 1437 ыйытык киирэн турар. Ил Дарханныын кэпсэтии өрөспүүбүлүкэ судаарыстыбаннаһын күнүгэр саха телевидениетыгар киэһэ сэттэ чаастан буолуоҕа. Хаҥалас улууһугар күһүҥҥү хомуур үгэнэ. Бүгүҥҥү күн 493 гектартан 5105 тонна хортуопуйу хомуйдулар. Сиһилии Уйбаан Уйгуров материалыгар. Иккис дьөпөҥө олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр фермер Латыша бааһынай хаһаайыстыбатыгар таарыйдыбыт. Быйыл сайын төһө да сөбүгэр ардаабытын иһин хаппыыстатын үүнүүтэ араастаах. Ол да буоллар салайааччы Сергей Латышев быйылгы хомууругар хоп курдук оҥостон үлэлии сылдьар. Быйылгы дьылга 105 гектар хортуосканы ыспыппыт, онно таһынан 7 гектар хаппыыстаны ыспыппыт. Отон күн бүгүн дьыл тымныы буолан биэрдэ быһыылаах. Хаппыыстаҕа быйыл да саҥа суорда инники да мегатон олордор этим быйылгы дьылга Марло диэн суорда аҕалбыппыт бу вкусовой качествотын бу олордор били нэһилиэкпит дьоно адьака үбүлээтилэр онон эһиилги дьылга суорда сүкүүскэ үүрдэрбит буолуо. Бастакы дьөппөҥҥө Николай Егоров бааһынай хаһаайыстыбата 15 гектарга Розара сорт хортуоппуйу олордубутун хостуу сылдьар. Сотору кэминэн 5 га бааһынатыттан сүбүөкүлэтин хомуйуо. Салгыы Хоточчуга Владимир Ендереевка сырыттыбыт, хортуоппуйун хостоон бүтэрбит, бу күн сүбүөкүлэтин хомуйан саҕалаата. Тиэргэнигэр аҕуон туонна оҕуруот аһа батар, маҥхааһайын тута сылдьар. Үүнүү үчүгэй. Ардахтаах айан буолла. Оппут үүммэтэ. А так оҕуруот аһа үчүгэй, барыта баар. Хортуоппуй эмиэ үчүгэй. Түс сүүсүн тахалонна ыллыбыт хортуоппуйу. Бүгүн моркуопка дьэ киирээри бэлэмнээн дьыбыт. Самыртай сыһыатын үлэһит дьоно быйылгы сайыҥҥы күргүөмнээхтик үлэлээн, оҕуруот аһын өлгөмнүк үүннэрэн, күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн мэргэн этиигэ сөп түбэһэрдии дьаһанан үлэлииллэр. Барыыстаахтык батаран, атыылаан, эһиилги ыһыыга хаһаанан, уурар, харайар боппуруостарын барытын тобулан сылдьаллар. Уйбаан Уйгурап, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Библиотека эйгэтигэр оҥоһуу өйү киэҥник туһаныы туһунан библиографическай конгресска ырыталлар. Тэрээһиҥҥэ саҥа сүүрээни Национальнай библиотека үлэһиттэрэ билиһиннэрдилэр. Оҥоһуу өй тугу сатыырын, ааҕааччыга уонна библиотекардарга туох көмөлөөҕүн быһаардылар. Ол курдук оҥоһуу өй нууччалыттан сахалыы тылбаастыыр, тиэкиһи булар, көннөрөр, ааҕан суруйан биэрэр, ону таһынан кинигэни электроннай каталогка түргэнник киллэрэр. Национальнай библиотека үлэһиттэрэ тобулбут аныгы ньымалара атын регионнарга холобур буолар. Оҥоһуу өй көмөтүнэн туһанар буоллахпытына, аны киһини кытта кэпсэтэр курдук киниэхэ хоруйаҕын, кини ону өйдүүр, онно эппиэтиир, онно эйиэхэ ол көдьүүр киниэҕин, видеоматериалгын, 3D-объеккын барытын булан биэрэр. Ону таһааран оҥоһуу өй бу биһи библиотекабытыгар ааҕааччыларбытыгар конспект оҥорорго көмөлөһөр, бу холобура уустук соҕус терминнары, этиилэри, холобура научнай үлэлэргэ баар буолтарын барытын быһааран биэрэр. Онон чэ оҥоһуу өй уонна ааҕааччы бу национальнай библиотека иһигэр маннык бииргэ үлэлээннэр холобура кылгас бириэмэ иһигэр холобура ситиһиилэр элбэх буолар диэххэ хаалбыта. Петр Староватов аатынан Элгээйи оскуолатын быйыл 105 сыла бу саас «Пеший поход родные просторы» барылынан Россиятааҕы Билии уопсастыба күрэһигэр кыайан, Элгээйи дириҥ күндэ кутана толоон айан суолунан сатыы хаамтылар. Ол туһунан биһиги корреспондеммыт Тускулана Горохова Кабельянова материалыгар. Улахан үрүксээктээх, илиилэригэр мас тайахтаах оҕолор учууталлар ыраах айаҥҥа туруннулар. Быйыл Петр Староватов аатынан Элгээйитээҕи оскуола 105 сыла. Иллэрээ сыл Петр Хрисанфович 105 сылыгар өрүһү туораан Маар күөлүнэн Сакалинайга сатыы тиийэ сылдьыбыттара. Онтон быйыл Кутанаҕа диэри хаамтылар. Биһиги оскуола оҕолоро бу Дьокуускай Гыдлы Өлүөхүмэҕэ дылы Кэппэндээйи ыллы хатыы хаампыт эбит буоллахтарына билиҥҥи оҕолорбут эмиэ бу икки сыллааҕыта туох Соколинай касааҕа бара сылдьыппыт. Үс күннээх поход буолбута. Пеший поход родные просторы диэн барылы эдэр учууталлар суруйан Россиятааҕы Билии уопсастыба күрэһигэр кыайан, Элгээйи, Дириҥ Күндэ, Кутана Толоон айан суолунан сатыы хаамыы тэриллэр. Центр родительских инициатив арыйбыппыт. Онон төрөппүттэр кытта туох эти знания күрэхтэһиитин билэрбиттэригэр онно кытынныбыт. Мин бэйэм иккистээн барар буолан аха билэбин. Элгээйи оскуолата уруккуттан инньэ Петр Старатов саҕаттан сатыы хаамыы үгэһин илдьэ сылдьар. Тоҕуон сылларга сатыы хаамыы энтузиаһа Григорий Павлов Сунтаартан Дьокуускайга диэри түөртэ айаннаабыта сөҕүмэр. Ол сырыыга сылдьыспыт Сааба Винокуров билигин бэйэтэ сүрүн сирдьит. Билигин оттон мантан дальше ити кимҥэ Дириҥ Күндэ диэҥҥэ тиийиэхтээхпит. Онно тиийэммит Платон Алексеевич Ойуунускайы кытары үлэлээбит Күндэ итиһэҕэ орфографиятыгар улахан үлэлээх киһини өтөҕүн ону көрөбүт. Юбилейга анаан бырааттыы Ариан Аким Кондратьевтар Күндэ олобурдарынан айан тэриллэн Кутанаҕа тиийэн түмэл көрдүлэр, оскуола оҕолорун кытта көрүстүлэр. Айаннарын устата элбэҕи биллилэр. Хамыытын тоҕус часын хаалаабыппыт. Харыйалааҕынан. Арыччы улахан оннук тыалаахпыт диэн биллим баша оннук киэҥ баай оннук лабиринт курдук эбит. Онно хаамыга иккистээн сылдьанарым. Онно үчүгүн айылҕан ытталтаһаан хайа элбэхаҥ эбилии. Мин эмиэ 1997 сыллаахха Киргиэлэй Павлов төкүнүк сирдьиттээх биэс кыыс, икки уол уонна оператордаах, ылгыһыттаах, булчуттаах, ат баайааччылаах Сунтаартан Дьокуускайга диэри хүрбэ икки хонугунан хатыы айаннаан тиийбиппит. Дьэ ити курдук Элгээйи оскуолата сатыы хаамыыны өрө тутар. Тускулана Горохова-Кобельянова, Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгэ. Уус Алдан улууһун Бэйдиҥэтигэр бастакытын олохтоох тимир тааһыттан болгуону уһааран таһаардылар. Онтон тааһы ааспыт сайын экспедиция кыттыылаахтара Түүлээх нэһилиэгин Тимир Үрүйэлээх диэн сириттэн булбуттара. Тимир хаачыстыбата хайдаҕый, бэлиэ тэрээһиҥҥэ хас улуус кытынна? Айаал Малакотин салгыыр. Билигин биһиги Бэйдиҥэ сиригэр-уотугар кэлэн турабыт. Бүгүн улууска дьоро күн. Ол курдук Түүлээх нэһилиэгиттэн булуллубут тимири бастаан уматан түбүтэн баран бу бытарытаҕын. Ол бытарытан баран кэтигэ турар оһоххо кутаннар тимир уһааран таһаараллар. Биир болгону уһааран таһаарарга ортотунан сирбэ биэс киилэ бытарытыллыбыт тимир тааһын чохтуун былаан куталлар. Олохтоох тимир уустара тэрээһин иннинэ тимир тааһы боруобаҕа уһаара сылдьыбыттар эбит. Тааска боруобалаабыппыт. Онно биэс киилэттэн таххан ылбыппыт 24 киилэттэн. Уонна бу билигин официально хайааммыт тэрээһин оҥороммут дьон ыалдьыттары ыҥыраммыт атын улуустартан ыҥыртааммыт бу түөрт оһоҕунан уһаара сылдьыбыт. Түөрт оһоҕунан Уус Алдан, Нам, Хаҥалас, Дьокуускай, Мэҥэ Хаҥалас уустара тимир уһаарар уопуттарын үллэһиннилэр. Оттон Мэҥэ Хаҥаласка Чуумпу байҕал болуотун хараабыллара оҥоһуллуутугар үтүөлээх Тамба собуота тэриллибитэ 290 сылынан эмиэ суолталаах тэрээһин ыытыллыахтаах. Ол иһин онно бары кэлин уһаарыы уһаарыыга кыттыһын диэн республика тимир уустарыгар барыларыгар ыҥырыы ыытабыт. Уолаттар солбуйса сылдьан балачча уһуннук уһаардылар ини уһаарбатылар ини улууспут уустара бастакыларын улахан болгуо таһаарар үөрүүлээх түгэнин бары даҕаны саҥа аллайа көрүстүбүт. Бастакыбытыгар 5 киилэттэн тахха этэ. Иккиспит былаана 4 киилэ 600 этэ. Билиҥҥи бу таҥар киилэ буолла. Онон үөрүүбүт муҥура суох диэххэ үчүгэй. Уолаттарын настроение бөҕөр, үллэспит уолаттар. Бэлиэ күҥҥэ ыраахтан-чугастан үүнэр көлүөнэбит көрөн, болгуоттан күнү таптайар түгэни үллэстэн дуоһуйдулар. Үчүгэй эбит ыйаһыннаах хаҕыс эбит кувалда. Хаайар эмиэ үчүгэй баай эбит вообще. Салайдын да? Аха, ылай кыратык баар аха. Тимири ыллатар бастыҥ уустарбыт сах уотун сахтылар, күөт уотун күүтүттүлэр, биир бууттан ордук болгуону таһаардылар. Айаал Молокотин Петр Аргунов, Уус Алдан. Бу чаастаҕа сонуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.